Изеннер, кем кӧрче, пӱӱнгі кӧріг чарылча кізінің итчеткен нимелерін, нимезінеңер, навыктар, орыстап чоохтаза, я, ит полчатхан нимелер. Кӧрімге алза, палғалыстырыбызар піс аны пазох ахча кирегінең, парыс кирегінең. Амды кӧріңер, ноға кӧбізі кізілердің ахчалары чоғыл. Я, кӧбізі кізілердің сылтаа хайдағ. Пір саринаң піди сағынза чізе, ахча полған на кізінің холында пар. Нинҷе-де ахча пар ла, я. Ахча кізі холынҷа ахчатхан ниме. Че ноға-да кемде-де ол хала парча, сӱӱл халча, я. А кемде-де анаң андар парча, сӱӱлбин халча. Кемде-де ахча тудыл халча, кемде-де чох. Нименең пу палғалыстығ? Конечно, сірер тизер, Сибдей, син, но нименең чоохтанчазың, синің анда ахчалар сӱӱлче бе, чох па, я? А мин чоохтабассым, нинҷе минің ахча сӱӱлче. Минің сӱӱлче, нинҷе чоохтабассым. Ам кӧріңер, сылтаа хайдағ. Сылтаа мындағ. Кізі ахчаны сӱӱлдірҷең оңдайларына удурбинча, алай аны ӧскірбинче. Ол аннаңар сағынминча. Чуртаста кізі хайди полча, хайдағ сағыс. Я, хайдағ сағыстаң чуртапча. Кізі ӱгренче школада, кізіні ӱгретчелер, я. Іҷе-абай даа ӱгретчелер. Палам, ӱгрен, анаң хайди даа сағаа университетсер кір поларға кирек. Ну, мында хандыра тоғысха чізе, хандыра профессияға, а кемнер мағат ахча алчалар? Ну, 90 чылларда. Ол, кӧрімге алза, я. Экономисттер, юристтер. Ол туста. И кӧбізі андар кӱреліс, андар парчалар. Экономисттер, юристтер. Пӱӱнгі туста мин чоохтазам, тіпчем. Пілчезің ме? Ну, пала полған полза, я. Ӱгренчеткен полза, мин тіпчем, палам, син ӱгрен ол программистке. Ол хандыра чалахча, тооза хандыра анда тус ползаң, программист пол. О, син чуртас тооза сыбыра ахчалығ поларзың. Мағат тоғыс таап аларзың. Чир ӱстӱнде тоғынарзың. И хайди хынчазың, тоғынарзың. Анда-мында чӧрерзің, синің позың даа кӧп полар, я, пос тус. Хынзаң Хакасияда, хынзаң Хакасия тастахти чӧрчезің. Мин иди чӧптീчіксім чал тоғызын апарарға иткен кізіге. Чал тоғызын пазох чоохтапчам, я. Че мин иди ам чӧптебинчем кізілерге. Мин позым ам піди чӧптепчем. Сибдей, ну, читір, блин, чал тоғызын, чал тоғызын итіп анда пат парып, я. Пурундастанға. Позыңның пасха оңдайларнаң ӧскірзең, а пасха оңдайын чізе. Хайдағ ол пасха оңдайлар? Навыктар чізе. Пір чалахчазының оңдайы, а пір парыс ахчазының оңдайы. Ол ікі пасха ниме. Кізілер парыс оңдайының кӧбізі итпинчелер, аны ӧскірбинчелер. Чалахчазы ниме сағынчалар. А чалахчазының схемазы, я, пазох чоохтапчам, школаны тоозыбызарға кирек хызыл дипломға, анаң университет хызыл дипломға. Ну, призный аспирантура тоозып алчалар, анаң докторантура, я, ну и карьера анда. Заведующий отделом, я, орыстап чоохтаза. Алай ба директор научно-исследовательского института, я, и зарплата. Че пар пасха оңдай. Ол адалча парыс оңдайы. Хайди анзы иділче. Улуғ, улуғ ӱгретчі, улуғ аспирантураны тоозып алған кізі пір саңай, пір саңай ікі нимені идерге чарир. Парыс оңдайы, кӧрімге алза, ам, хайди ахча принцибі. Ӱгренерге кирек ахча оңдайын сӱӱп артызарға чізе. Принциптері хайдағ? Анда принциптері ӱн оңдайы. Мындағ: ахчанаң ахча идерге ӱгренче. Ол иң пастағызы. Ахчанаң ахча идерге ӱгренче, хатап чоохтапчам, я. Чал ахчазын алчатхан кізілер аны итпинчелер. Ахчанаң ахча олар итпинчелер. Ол навыктарды олар ӧскірбинчелер. Олар ахчаны алып алчалар, анаң хоратпчалар. Пазох ахчаны алып алчалар, зарплатаны, пазох хоратпчалар, я. Анаң ещё ӱдіске кіріп алчалар кредит. А кредит олар хайди алчалар? Олар пазох иб аразында тузаланҷаң нимелерді, орыстап адапчалар, потребительский, я. Машиналар алып алчалар анда. Ну и кредит, я. Ну и кӧп ниме анда. Холодильниктер, компьютерлер, планшеттер, телефоннар, прай кредитке алғлап полчалар, я. И пазох анаң чал ахчазынаң тӧлеп парчалар. А парыс итчеткен кізінің принцибі саңай пасха. Ол кредит алза, ол потребительский кредит, потребительский кредит, ниме тузаланча. Ол ағаа албинча, ол аны алча парыс кирегіне. Алып алар, я, и кӧрімге алза. Хайдағ-да бизнес-курсха пар килер, хайдағ-да товар алып алар магазин, я, ол аны алар, анаң сабызар. Ол ахчаны ахча идер. Анаң ахчаның ахча итче пар ікі оңдай анда пазох. Кем-де пос оңдайынҷа тоғынча, кӧрімге алза. Идінҷектер, мин аны идінчем, идінҷектер. Идінҷектер, олар мелкий предприниматель чізе. Нимедір ол мелкий предприниматель, алай идінҷек. Ол сыбыра садығдаң айғасчатхан кізі, пос-позына тоғынчатхан кізі услугалар. Ну, мин дее идінҷек. Оңдайнаң ам тоғын парчам, я. Идінчем, ну, ниме-де. Минің аймах пасха услугалар. Той полза, той суурчам, я, сайт полза, сайт итчем. Че принцибі хайдағ. Хайдағ-да ниме итчезің, синің ахча пар. Но-то ниме итпинчезің, синің ахча чоғыл. Мына ол идінҷектер. Хайди дее хазың пар, ахча чығыс пар. Хазың чоғыл, ахча чығыс чоғыл. А парысчы кізі, парысчы, ол но ниме итче, ол, орыстап чоохтаза, пассивный доход теен нимені пӱдірче. Пассивный, потоковый теені чізе. Ну, кӧрімге алза, хайди ол иділче. Парысчы оңдайлығ кізі алар, я, улуғ квартираны арендаға алып алар. Я, кӧрімге алза. Анаң ол аны садар, кӧрімге алза, посуточно. Я, ну, олаңай квартираны піди арендаға пиріпсең, 10-15 муң пістің Ағбанда, я. Че парысчы кізі алар аны посуточно ит сығар, и 10-15 муңның орнына тоғын сығар 25-30, я, хайда-да 50 муң ай сай. Улуғ квартира, че ол аны пасха оңдайнаң тузаланар. Алай ба, кӧбізі хайди итчелер, кӧбізі кізілер квартиразар кір полчалар, ал полчалар. Анаң анда чуртапчалар, и квартира ӱчӱн ахча тӧлеп парчалар. Парысчы кізі, ну, нимедір. Ол квартиразы полза, ол аны орнастырыбызар нежилое теен нимеге, я. Ит полар пастағы этаж, я, пастағы хадылында. И анаң ол нежилое теен нимені ол пазох арендаға пирібізер. Ол позы андар чуртирға кірбес. Я. Ол аны ит полар нежилое. Нежилойның арендазы, ну, кӧрімге алза, ікі пӧліктіг тураның, я. 10-25 муң. Ол аны бизнеске пирібізер арендаға. Кӱстенер идігі. А олаңай кізі улуғ ікі пӧліктіг турада позы чуртир и ахчаны тӧлир. Ну, 7 муң, я, 5 муң, 7 муң пӱӱнгі уже. Пу туралар тӧлеглері ӱчӱн, квартира тӧлеглері ӱчӱн. Свет, анда суғ, ізіг суғ, я, анаң даа пасха нимелер. Кӧріңер, ну, ниме итче парысчы. Парысчы кізі хаҷан даа кӱстенче ахчаны ахча ит поларға. Аның мышлениезі пасха тоғынча, сағызы пасха. И пілдістіг. Пассивный доход теен нименің аймахтары кӧп. Ам кӧріңер. Кізі чуртас тооза чал тоғызын итіп, аның чал тоғызында пілдістіг хайдағ-да піліс оңдайлары алғыпча. Че ол піліс оңдайлары чалҷының, я, ағаа ахча итпинчелер, парыс пирбинчелер. Ноға, ну, кӧмес. Чал ахчазын ӧскір полча, че парыс оңдайына олар сых полбинчалар. А олар аны итпинчелер, парыс оңдайы чіли. А хайдағ даа пілісті парыс оңдайына ит поларға чарир, я. Андар чолахтап поларға чарир. Хайдағ даа пілісті, мин аны пазох чоохтапчам. Аннаңар пӱӱнгі туста кем ӱгренерге сағынча парыс кирегіне, мин ағаа ӱгренчем позым ол парыс кирегіне, я. Хайди тіпчелер, пассивный доход теен нимені ӧскіріп одырарға сыбыра. Хайди мин аны ӱгренчем, позымнаңар кӧмес чоохтаза. Мин ит полғам ютубта канал. Мин ол канал ам пассивный доход пирче мағаа 10 доллар, 10 доллар. Ам 10 доллар мағаа пирген ол прай минің алнында, ну, типче, январь 2019 чылда. Январь 2019 чылда мағаа 10 доллар пирген, пирчеткен ютуб. А мин ол пассивный доходты ӧскірерге сағынчам, я. Ит полғам сайт. Ам сайт хоза пассивный доход пирче 5 доллар. Пу парды 15 доллар айда. Ам анаң андар мин сағынчам ӧскірерге ол пассивный доходты, я. Минің анда пар ӱс канал. Ам анда пір ікінҷі каналын ахча чолына киріп аларға сағынчам, монетизировать поларға орыстап, я. И анда Пазох 10-15 доллар кӧрімге алза, я. И ол пассивный доход. Ниме теен, ну, пассивный доход мин чоохтадым. Кізі позы уже анда тың тоғынминча, минің канал пар, неофициальный Хакасия. Я, мин анда подписчиктер сыбыра ӧсчелер, кӱннің сай олар килчелер. Ниме. И пассивный доход анда кӧместең, кӧместең ӧсче. Мин анда нинҷе-де 2000 же азыра кӧріглер изерізін сӱр салғам, я, и олар хайдағ-да мағаа ух, ух, ух ахчалар читірчелер. Но ниме чоохтирға кирек каналдаңар. Мин сағам ӱнетін ол каналдың піди блогер чіли итпинчем, мин анда кире сӱр салчам кӧріглерді. Паза артых тоғыс итпинчем. Ам кӱстенчем хоза нимелер итлігліге. Программалар хайдағ-да, я, ну, кем кӧрер, кӧрче, ол кӧрер. А хайдағ наа нимелер мин ит сығарам. А мин кӱстенчем ам идерге наа нимелерді. Улуғ неофициальный Хакасияда мин ас полам наа рубрика. Хайдағ-да пасха рубрика, я. Улуғ Сибдей Том каналында мин ас полам пасха рубрика чох. Ну, кӧрерзер, хайди мин андар ӱзерім. Ну, пір сӧснең чоохтаза, кем пу парыс кирегін кӧдірерге сағынча, пассивный доход чізе, паза аның оңдайларын пілерге итсе, мин кӧмес-кӧмес ӱгрен полғам ол киректерді, чолах тигі. Чолах тигі. Я, ну, технический сайтнаң кӧрімге алза. Хайди парыс кирегін кӧдірерге сайт пастыра. Хайди парыс кирегін кӧдірерге видео пастыра, кӧріг пастыра. Хайди интернет-магазин ит пал парыс кирегін кӧдірерге чарир, я. Чолахта полғам, хайди хостингтер хоостыра, хостинговый бизнес тіпчелер орыстап, я. Парыс кирегін кӧдір поларға. Пассивный доход чоохтапчам. Пассивный. Ит салзар, я. И ол ахча чығыс кӧместең, кӧместең. Ол иткен кирек кӧместең, кӧместең, анаң сыбыра ахча пиріп одыр. Мин аннаңар ам чоохтапчам. Пассивный доход пар. Чииттер бе, чииттер нимес пе, 50 ас парған кізілер кем дее полза, пассивный доход кӧдірерге сағынчатхан кізілер. Ахча чолын интернетте. Сағам чоохтапчам интернетте. Чолах тигі сағынчатхан кізілер. Пазыңар Сибдей Том каналына, я, алай минзер кӧні пазыңар. Мин парзым ВКонтакте, Фейсбукта, Одноклассникиде парохсым, я. Ну и чоохтазарға чарир ол тема хоостыра. Че, сірернең хада полған Сибдей Том.